Ase korokwa Omwalimu John Alisio Sababu Jemani agoteba ng'a abamura aba abange babeire bagosira bare gocha koba abagambi abaya sana ase orogongo rwa Gusii. Ee, ine engero yatoigia edageka ikomi na enye igoro ye chinsa ibere chia bono mambia chinsani chia Africa ya mocha ndonsi ase ore omwancho omotegereri. Eye ne enka y'omogusii Kisii FM your number one vernacular radio station neyemo ase eyemo korwa ase ebituni ebi'eminyigwa ebirengo emerongo kenda na inye nukta neyemo gotonyora sambamba tu Otabwati mochando onde bwensi. Nabo okoenda ase ensemo eria ya YouTube kabisa otonyore buna Kisii FM Digital, oko like, o subscribe na go share nario ebinto bikogenda buya kegima. At the same time omwanche omotege nabo ogotonyora ase omotandao www.kisiifm.co.ke gose o download Kisii FM radio app korwa ensemo eria ya Google Play gose App Store otonyore ase enchera ya bene kegima mochando onde bwensi otaiyo. Inche buna botambe nkorokwa Du omonyakerogo tindi inche bweka ase studio omotegereri eh, chidakika echi ndio chiacherokire ikomi na isano Ore chinsebiri chi'bono mambia, eh, osoire aiga ase estudio, eh, ende kombesi tokore chinkwana chi'eyemo ase eyemo, eh, omonyagitari Victor Bwanchete. Iga are omo-clinical officer, mm, at the same time nere omo-secretary general ase ekeombe keria kia Kenya Union eh, of Clinical Officers ime y'ense ya Kenya, orosagia rwa Kisii. Mm, noare aiga ase estudio. Tiga mwaregani. Karibu sana daktari. Asante sana. Eh, yabeire engaki entambe ntorakwane ekiagera eh, ndoche ng'a igo twakwanete eh, ekero ecounty ya Kisii ekoragwa nomogavana James Ongwae. Ee. Mm, ekero naroche bobisa korwa ase ekeombe gia Kenya Union of Clinic Officers mwemurunganeti sana na gotacha nse eh, gokora maandamano chipara hapa na pale enki eke mware korigia? Ah, I remember ntwachete iga ne chairman yane ne deputy secretary. Yes. By bad luck rende gavana egatotenenia ase eng'encho tware koegerera abanto baito igoro ya covid 19, ekero covid 19 yachete, Ndiyo. abanto baito mbabwate protective gears, ebinto ebinge bitarenge ororo na about salaries, Yes. but korende ntwatenerete kidete, Aha. lakini tokabutwa, Aha. lakini Nyasaye nomuya ntwairanete kera omonto nairanete kobwaye, Aha. inche nairanete December, nkorengereria 2021 nairanete egasi. Igo nkwarete okoirana emeremo nyuma yokobutwa. Eh. Eh, ing'o obabutete emeremo? Eh, Public Service Board. Aha. Eh, eh, they mbafollowed the procedure naende mba- mbatorire procedure riria muna ba- muna ya- yarenge by the, the appeals muna batagete. Okay. Yeah. Ase okero kende bono naende gokwera ase ntonire buna omonyagitari tari bono buna oyo obutire. Eh, bono iga ninde egasi. Yes. Onde KTRH iga ari buna omo clinical officer anesthetist. Alright. Theatre ari general. Mhm. Eh, nongo okorera ase bono iga. Mhm. Ah. Ah, buya sana, karibu sana ase entunda eyende. Eh, bono ekero kende ekero gwa- gwachete aiga ase entunda entang'ani ntagete torainyore amatuko amagega, eh, nkwarenge oyomo bw'abanyagitari babete trained eh, na gosomia abanto igoro y'oborwaire bwa Ebola, Yeah. ekero bwategete ime y'ense ya Democratic Republic of Congo. Not ri- not the- ri- not DRC eyio ogoteba, etwachiete egento gekorokwa ng'a Ebola West Africa, Ebola for Utah, for Utah to West Africa, um, eh, eria yategete West Africa, Aha. Liberia and Sierra Leone. Alright. We were sent by the President of Republic of Kenya by that time 2015, Aha. Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Ndio. Tukaenda go for Utah aria go, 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 go fight COVID. Eh, no, not COVID, Ebola. Eh, Ebola, yes. Yes, eria yategete Liberia. Na nche I was part of the team bari bachiete Liberia. So tokagenda ororo twarenge aba abanto barenge 168 from Kenya including clinical officers, Ndio. nurses, doctors, public health officers, abanto bonsi because management ya Ebola eko involve a multidisciplinary approach. Yes. So twachiete ororo go strengthen go strengthen healthcare services Yes. ase Liberia. Na inche buna inche ekero nachiete ororo Liberia tokaenda training for 2 weeks 2 weeks Yes. twachia ororo for 6 months. Aha. Then inche ngatomwa ase ecounty ekorokwa, tokabera Monrovia for almost 2 months, tokamanya gotomwa Monro, eh, Margibi County, Yes. Margibi Hospital, where we were three clinical officers, one doctor, and some nurses. So we were there strengthening healthcare services. Because iga aria egento kiarenge ororo is just stigma. Abanto ebakwete, abanto ebare gokwa. So na stigma yarenge entambe. Eh, Igo eh, buna kwanyorire Ebola eh, igo ogoseru sana. Ogoserwa, eh, what do you mean? Ogoserwa, yani Eh, ogoserwa, Eh, eh, yani abanto mbatagete goika abanto ang'e. mbatagete goika ang'e. Naende egari ekero kiarenge ororo omanyete ekero kwanyetwarire, abanto baria bamineti egetondo bagese basigete abanto bakwete, amatanga abo they value. So ekero banyorire omonto akwete eba eshere bagoaka kabisa buna eria disco matanga amato ato bagokora Nyanza. So they value their burials very well. Okay. Even funeral day ndire ororo, enga public holiday. Yes. Yeah. Ah, oh, ah, Daktari, totarachi gokwa totarachi korigereria ng'a Ebola mborwaire ki, ng'aki bogocha, ng'aki bogwata ki omonto. Kero kende ekero mwachiete training, nki mware gotrainigwa? Basically, etraining eye twachiete about in, infection prevention. Yes. Njia ya kuzuia. Ng'aki ogwetanga. Yes. Gekogera ekero gwachire totebe gwatomirwe ase Ebola treatment center. Ndio. Ekero gwakunire nonya na amate ya omonto, gose fluid, manyinga kende gionsi, you just move out. Okay. Ekero gekero you have to go about egento okoroka ng'a donning na doffing, enchera okobeka eyanga eprotective gear keria, Yes. it is a procedure. Aha. So you enchera ogwesibia okoboko, cleanness, yaani abanto togovalue bono ase ase infection prevention. Alright. Abanto aba bakorokwa cleaners, iga aria bare korokwa ng'a super eh, su eh, cleaning supervisor, gose hygienic supervisor. Yes. Omonto oyo ogosibia oria ogochakera isiko aria gose watchman. Omonto oria nere oragere preventive measures chia chia covid gose Ebola Yes. works. Because buna agochaka korwa aria nere anye buna agotwara contact, you will infect everybody throughout here if we miss that point from outside. Alright. So that training entailed buna ogochaka gwesibia okoboko, buna okobeka gloves, buna ekero okogenda korora omorwaire, Yes. what do you do? Aha. Yeah. Alright, asante sana. Eh, mokagende training kabisa. Bono titora nase oborwaire bwa Ebola. Yeah. Eh, Ebola yatekire ime y'ense ya Uganda. Yes. Ebola mborwaire ki? Ng'aki bogocha? Nki ekoboreta? Ebola ne virus. Yeah, ekorwa buna EVID. Ebola virus disease. Just eh, ere associated na bushmeat. Eh, monkeys na bats. Ebi ebi ebinto ng'a ikorokwa egetabora mato. Egetabora yes. Yes. So eh, once abanto bandoire enyama e- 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 ebikondo gose ebi- em- bushmeat echi eh, na maybe they were in contact with the bats Yes. aya bono they transmit that virus to human being yes Igo totebe ng'a noborwaire bwa bokorwa ase ebikondo, Ase animals, eh, nabo wild igo animals. ebitabara mato, Yeah. igo once kwabikunire, kero kende nobase konyora oborwaire obo. Yes. Eh, daktari gase ebinto ebi mbire aiga Kenya buna ebitabara mato mbire obio, Mbire okonyora biko bikomonyoka mpaka chinyomba ime, eh, mpaka echiagacho echi permanent chingiya kabisa nabo bire ime bikonya kominyoka hapa na pale ekinde moratwomane. Naki abanto bataranyora Ebola? No, it all depends. No, You see, bono buna Liberia, mm. they, they were associated with monkeys. Okay. So, and ma, iga ari Liberia ibikondo nkoni, abanto nkori bare enyama y'ebikondo. Eh, jamani. Eh, no, aiga Kenya omanyete ebinto nebinge bikonyenywa. Eh, Eh, totamanya mbire bire lakini rende we pray ng'a abanyagitari be bensemo eyio etugo ngogotokonya bare sana koria ebinto ebironge. yeah. Eh, bono gwakwanire igoro y'oborwaire obokorwa abwo. Eh, Timanyeti ng'a kero kende chianimo echi chionsi gwateba ng'a nachi kero kende chikobua chikoreta oborwaire obo bwa Ebola, nchionsi chigotwara gose kero kende ni bahati mbaya? Omanyete oborwaire chivirus echi normally no chire ase omobere ye ye chi ya ya chi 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 animals echi. Normally they say it is a zoonotic disease. It is associated with with animals eh. Aha. Yeah. Nonya na nonya na binto oborwaire bwa ebacteria endi yonsi. Right now, buna omonwa oyo gose kende gionsi buna togokwana iga bacteria nonye obwate. Yes. But it all depends on the immunity. Aha. Yeah. So nakwo ogoteba daktari eh, Ebola eye ekero egocha abanto mbarete affect. Eh, true, eh, nabo erabe bo, but uh, ekobwatia na immunity ya omonto, na ekobwatia na severity ye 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 virus buna ere. Yeah. Bono eh, Ebola eh, njarenge ense ya DRC Congo. Eh, nero enjarenge ororo. Eh, Sudan. bono iga bono iga agere ime y'ense ya Uganda our immediate neighbor. Yeah, bwanse gwaikire Kampala by yesterday by Yes, by eh. 20, 24th Yes. eh, by, eh, number of confirmed cases ichiarenge 90 They were 84. Yeah, somewhere 84. there. 90, 84. Yes. And then tentatively like 14 healthcare workers basirire obogima. Eh, ntwaroche bwaka omonyagitari ore gosomera obonyagitari korwa ase ense ya Tanzania. Yes. Eh, kagosiria obogima bwaye goetera Ebola. Yeah. Eh, Ebola eye ere ime ya Uganda. Eh, tose korigereria ense ya Uganda bono iga buna cases chigogendererete gokina ntwaroche oborwaire bwa Covid-19 ekero ekesi egetang'ani kia kiaribotetigwa aiga Kenya. Kwaroche buna eserekari yebangete, buna yakorete emeroberi yaye, aye buna omonyagitari, inwe mwarenge gokora emeremo eyio. Inee! Ense ya Kenya njebangete kero kende korwania oborwaire bwa Ebola in case boisa gwateka aiga Kenya? Koreng'ana na experience kiao buna omonyagitari. Ntorebanga gekogera abanto mbare abatrained. That one I can tell you. Gekogera nonya ekero covid yachete, I happened to be one of the technical advisors to Yes. emergency covid response team yare yabete created ne Governor Ongwae. Alright. So we ntwakorete what we did Aha. and no noe nkwa nkwaroche what happened in KTRH ekero omo omo oba abanto batamete kabisa ekero baigwete covid omorwaire oyomo otokire ne riberera kera omonto agoteba. So basically it is I think through our union twatemire gopusha eserikari go mitigate gotwara preparation preparedness on how to mitigate first case in case we get geche in Kenya. Yes. And you see what will happen the way you respond to ekesi egetang'ani Aha. will matter a lot muna eresponse yochikoma if there is no confidence of healthcare workers Yes. ekero a suspect ya covid is just a normal person omonto the signs and symptoms chia covid no omonto ogocha na eriberera Aha. gosesigwa gose koigusigwa etareke extreme ocha achake go breed Aha. gose achake go goitera amanyinga kende gionsi korwa o- e- e- maiso gose gose omonu gose omobimbire kere egento Yes. ekere ekere extreme Aha. so a first response nere komata a lot Aha. but i think the ministry gochakera rero bateba ngochaka bare gotrain abanto ministry of health national told much and I'm not, I'm not a spokesman of the ministry of the government inche ndororo muna expert and a union part Yes. because I have to protect my members we protect them and prepare them psychologically in case because iga muna, muna Kisii is, is not one of the 20 flagged counties ng'a ere suspicious ng'a nkonye tore ko Ebola. Kisii terabe terabe ase red flag. But you see abanto mbarenge bakorwa Uganda gocha Kisii. Lakini rende daktari ase okorigereria notebe ng'a ecounty ya Kisii ntorabekwa eh, abanto bakoeta Kisii bagoeta Kisii baeta Kisumu they were, they go to Western ase okorigereria Western eh, Busia Busia ano omobaga aa noo Malaba moina noo chigari chigocha echi Kisumu aa echi maata chiasoa Bosonga Naki bono Kisii ntoche twebeke twe twerayore ng'a kero kende ng'a borwaire obo mbogocha gotoikera iga iga tobe ntwebanga. Yaya nabo tokwebanga Aha. by the end of the day naki nagotebere naki Yes. the way we handle because nagotebia abanto ba maana completely what we need to know is how you handle the first case Okay. how the you handle the first suspect how you do the contact tracing omonto oyo orure boganda oikire busiga otwarire riberera Yes. omonto oria omororo omotang'ani Abanto baria bonsi pa baba contact nere buna inche nachire estudio. Right. Bono totebe nachakire gotwara signs and symptoms chia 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 Ebola. Yes. Twensi pi tokoba quarantined somewhere. Tokoba tobwenerete gote koirwa ase iso isolated. Aha. If it is confirmed and you see it is a process. Ochake once a suspect has been identified. Naki gekoba documentation esample eirwe eirwe Kemri and then ebe confirmed. Aha. Then abanto baria babete contact noria babe traced. Aha. Then abanto bachake gotwara full equipments chiria chia okohandle Ebola. Yes. Lazima omonto atware full PPE. Full PPE mean, means okobeka eyanga eria korwa igoro mpaka nse omanye koenda omanye omanye kogwattend if you are a suspect. Ase omogwekano bono, ase nyagitari ya ya Kisii Teaching and Referral Hospital, eh, personal protective equipments eh, nchireo chisai ase omogwekano. Eki tingokwana egana timanyeti lakini rende engaki ya covid mbiarengeo and you see we, it is an advantage to us egera we had trained people nyuma ntarabutwa Okay. People were trained and were mbamaete kobeka egento korokwa ng'a donning and degro, do, doffing and, and do, donning kobeka chianga chiria na korusia but bono omanyete eke kia Ebola is very strict. Okay, Daktari totaragenda gosio ake egento nkere gwachutia gwachutirie ake igoro ya symptoms buna chigocha chia covid-19 Yes. buna chiare kororekana hapa na pale. Inee covid Ebola Ebola ng'aki omonto akororekana ekero ayenyorire ero gwateba nako nero ne virus. Eye ne virus. Ehe, ng'aki Yeah. omonto akororekana ekero anyorire virus eye. Egochaka normally omonto like now buna eye yarenge boganda yatoka mdeme. Yes. The guy was treated for malaria. Ase ebinto ebi tokorora iga riberera, gosesigwa, okoigusigwa, you sa- you it is not that omonto oyo ogo orabe ng'a definitely sure ng'a oyo nabwate Ebola. Yaya. Nabo akoba treated with other diseases, Yes. but bono I suspicious, I su- you have to suspect history of travel. Omonto oyo narwe ochire ase those abanto baria mono mono omonto orure Boganda, nabwate riberera. Okay. Nabwa nkoiguswa are omobere, aya at the same time nabwo ma ochakire ko breed omobere so that is how you suspect omonto oyo arusiwe esample aba isolated. First thing nogo isolate omonto oyo airwe ase designated place that is if at all we get a case ase buna KTRH nabo bene gotengwa ase omonto oyo abanto abanto aba Ebola bagochi kobekwa. Aha. Yeah. Eh, Daktari, eh, gwakwanire ng'a omonto nabo agocha arwarete kawaida Yeah. abwate malaria. Yeah. Eh, kero kende bono mwachakire kobwata history yaye mwatebire omonto oyo eh, orure ase gete agacha ase gete agacha gete mwachaka gosuspect ng'a kero kende baratware Ebola. Yeah. Eh, bono Ebola eye ine mwatwarire eh, enchera yokoyetest na komanya boronge ng'a nero komanya evirus eye ya Ebola. I think Ke- in Kenya tobwate capacity because eh, omanyete bono covid yato it taught us a lot of things. Aha. Yeah. So the best thing is esample gocheiru Kemri. I think we have a Kemri and a CDC labs in general we can test. Aha. Yeah, the government through the Minister of Health, I from the literature that I read, Yes. babwate see, we have capacity to test. Aha. Yeah. Daktari, you talked of immunity. Gwakwana igoro y'obonyamasi bw'omobere eh, bw'omonto ng'a ng'aki abwate obonyamasi bong'ana eh, gotanga oborwaire. Of course, kere ekeene. Nonya mareri nabo erarie omonto ase eng'encho ya immunity yaye. Mochwate ense. Eh, onyore ng'a kero kende yamobekire ense. Inee, eh, Ebola eye ekero egocha, eh, ng'aki bono era affect omonto ekiagera abanto mbare okonyora babwate immunity eh, bekoreraneti buya koreng'ana ne chindagera bakoria. Eh, kwanyora, lakini riswali natete koboriria eng'encho neri, ime y'ense ya Uganda, gose for example in Liberia ase gwachiete eh, those are different people korwa Kenya abakenya omanyete chindagera tokoria aba mode of uh, eh, mode of feeding Inche endagera tokorire na lifestyle yetu ne eng'ao eh, nabo okonyora ntore strong yake ine Ebola eracha mbwango ki eramanyekane ntobiefu buna abanto ba Uganda ntobiefu buna abanto ba Liberia ntobiefu buna abanto ba Democratic Republic of Congo Bagoteba incubation period ya, ya Ebola is one day to 21 days. Ehe. Yeah, kwarorire? Yes. So it all depends on the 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 viral load in- kwanyorire. Aha. Like now bagoteba omonto ekero are symptomatic, yani tara tara ekero asymptomatic taraorokia signs and symptoms. Right. Takoenana to- ningokuna iga te- tego tego tra- tegoba transmitted to you. Lakini egetondo onye omonto okure obwate Ebola. Oyio are so infectious. Aha. Warorire? So incubation ya Ebola takes from one day to 21 days. So in between that period, eviral load nabo okonyora yachire igo. It all depends with your immunity again, buna twateba before. Alright. Yeah. Eh, daktari rende tobekane buya asa otobeke buya ase amang'ana a symptoms eh, buna gwatebire toroche covid-19 egocha riberera nabo rikoba igoro omonto nabo arasinye koeyana hapa na pale rende bono echikomanyekana bwango bono ebola eye ebola eye ere naende ng'aki bono omonto arache komanya koyemanya buya ekiagera Eh, abanto bakoigwerete Ebola boigo ng'a noborwaire bw'empeo, koyana iga ng'a wabo Eh, taigorwe. Onye bokare obw'empeo rende iga ntoereti, bono abanto bara gokumia ng'a Omanyete bono covid etwatebete omonto abeke mask. Yes. That was the only preventive measure. Ebola nki tokobeka? Eh, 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 ah, Ebola oko- eh, eh, ekero omonto abwate ebo- Ebola, Ehe. he should be isolated. Okay. That is where, where, why we, eh, eh, Ebola treatment ere so different than covid. O ekorokwa ng'a Ebola treatment unit, ETU. Ekero omonto abeire suspicious, Right. tagwenereti nonya koba ako ko ko mix na abanto bande, akoba separated. Okay. Immediately airwe ase Ebola treatment unit, Ndio. ase ere very peop- healthcare workers are protected and highly trained on how to to prevent and mitigate it. At the same time, mo- monto oyo tagwenereti ko- koba contact na monto onde bwensi. That is why egento eke tokoroka ng'a PPE. PPE entails from ekobia mpaka amagoro onsi echibuti. Ebinto biria buna okobitumeka ogotuguta. Okay. You are not supposed to get in contact with a body fluid of, of, of a infected person with Ebola. That's why noe egetondo omonto abanto aba nagotebia hygiene, hygiene supervisors. Nabo bakomata ekero ogwesibia mpaka abanto ba mochari need to be trained on how to handle a corpse ya omonto o Ebola. So e training ya, ya Ebola entails a multidisciplinary approach. Okay. Tochakere from the community level and then toche healthcare workers and then abanto bonsi pi the, the, the whole community now babe se- sensitized ng'a omonto oyo obeire kwa obeire suspect just contact eh, abanto ba surveillance abanto ba surveillance batware responder eh, responding team tobwate ng'a there will be the rapid response team ekoba created in the national level ntobwate to the county sub county up to the health, eh, health center Yes. a response team nero abanto bari they will be highly trained on how to handle a suspect that's why eh, ekero togoteba naki bono ase buna KTRH omonto e suspect ya, ya Ebola tegoche eche kobekwa maria ache ko interact na abanto bande eh buna gotwara eh, e unit ase gete ase suspect chikobekwa then oria ore confirmed akobekwa because there is no treatment for Ebola it's just a matter of togokora. Omonto oria amache aria asirire gose kende gionsi giasirire akaenderere komenta rwo amache tokoroka ng'a rehydration yeah. Igo nabo ogoteba ng'a daktari riogo ndiyo rire very specific ng'a rikogwenia Ebola. Yeah, ndiyo. Okay. Mwanche omotegereri ime studio tore nere Victor Bwanche tore nomonyagitari omo clinic officer ase enyagitari ya KTRH at the same time nere ore secretary general ase ekeombe gia Kenya Union of Clinic Officers orosagia rwa Kisii. Bono inwe buna eunion karatiga bono ekero ngoteba tori monogeri bwe county ya Kisii aye iga ore omonyagitari ase enyagitari ya Kisii Teaching and Referral Hospital. Yeah. Alright. Bono ase eunion nobwate usemi ake Eh. ase Kenya Union of Clinic Officers orosagia rwa Kisii. Inche branch secretary. Eh, naye secretary ye branch. Yeah. Bono ng'aki mwebangire inwe kero kende gokonya eserekari ende kero kende Lakini we have like 168 of us who are there. Aha. If the ministry can utilize them. Yes. Buna Kisii iga nkorengera ninche oyomo obo, naende ntobwate oyo orenge an NGO ororo Liberia. Aha. I think we are two. Okay. We can be used to train people. Omanyete it's a matter of creating confidence to healthcare workers on how to handle a suspect. Alright. Yes. Mwanche omotegereri oigwete bono buna amang'ana agendererete koba, ebinto buna gochinchi bire iga iga. Bono amarwaire aya akona gocha daktari bono nki gekoera akona gocha engencho eye? Ebi ebi echivirus echi ng'ai chi ng'ai ng'aki bono chi chikomanyekana ase chire ng'a chi abanto baye chitange mapema ng'aki chikonya gocha engencho eye? Bono omanyete natural phenomena, omanyete amarwaire aya are within us lakini ekero atararipoka. Alright, omonche gotebi timense ibori ki obwate mambia bono ekero togenderete gokwanera igoro kero kende yokwebanga na kwebeka ang'e, ekiagera bagoteba ng'a the early the better. Kero okwebanga nabo okwagacha koro orore ng'a orwaki rwa rwabarokire ake iga, etakeire bwagacha onye tari bono bogochaka kwagacha orwaki orogima, na kwagacha orwaki orogima kero kende nabo eratong'e ng'a tobwati nibe isaine. Eye studio noo tore nomonyagitari iga iga, korwa ase nyagitari ya Kisii Teaching and Referral Hospital tokorigereria iga ng'a ng'aki eserekari yareganirie erio korwania oborwaire bwa Ebola ekiagera bwaikire iga iga Boganda. Bwaikire Boganda iga iga igo ng'ense ya Kenya netakeire naintwe gwekorerania sana. Timanyeti ng'a ekero gwateba ng'a eserekari tari terebanga igo abanto mbara training aiga ase ecounty ya Kisii kero kende ngoteba ore ng'a toroche amang'ana a health nabete devolved. Yeah, true. Bono ase ecounty ya Kisii buna eunion nketambo keria komoirera ase ecounty ya Kisii alone. No, basically I engaged the director, our, our acting, acting chief officer, mm Otora, and we are ready to train. Yeah. It's okay, we, we are waiting for to be guided ng'a togochaka train abantu. Yes. Yeah, nche noonde ready, by the way, to offer my services of training. Then we create that capacity building, and then with other departments. Yes. You know, it, the approach is, it's not a one-man show. The way COVID like, yeah, no COVID now twakoreta. Just building the capacity of healthcare workers. Like now in Kisii we have almost we have all departments represented. Abanto bagende bachorwe babe trained. Tochakere CHMT. CHMT ebe trained. Tomanye gocha CHMT county health management team. Alright. Babe sensitized. It's just a matter not training per se. Because etokoira like abanto basomigwe slides nke igo. And then toende practical part. yogo yogo ko, ko, ko wear the PPEs. Yes. That is now what we call donning and doffing. Iga no preventive measures chire. Naende to empower infection prevention. Omonto ekero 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 kwaigure omonto traveled, alerts chibe created. That is how surveillance ebwenerete gokorwa. Omonto oria orure Boganda, then omanyete mpaka o empower local chiefs, Yaani it is it is an approach which is so good that you can do contact tracing ase efamiri eria kwamanyire omogeni ochire. Omanyete it will reach to an extent ekero covid ekero Ebola yaikire yabeire bono yabwatire ense curfew na ku na quarantine of people ekobekwa. Engaki eria kwanza na abasigari ba Liberia abasigari babekire ororo ne chithermal scanners echi tware gokora covid. Yes. Okobekerwa igo onye kobwate etemperature ya 39 gochia igoro, 39 gochia igoro, tori ko negotiate. Ambulance ime, kwapera kwa you are a suspect. Yes. Kwabekwa ase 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 ege holding area, opimwe ebola onye tobwati, obe on treatment riberera riria nense omanye koirana. Okay. So ekero ya kwabeire if if you have been confirmed, Yes. Direct to the Ebola treatment unit, ochake go treatment yororo. Okay. Yeah. Ngwateba ng'a kero kende twasomire ebinto ebinge buna ense ya Kenya Yes. ng'a COVID-19 Yeah, Eh, taught us a gose lot. corona eye egate- egatosomia ebinto ebinge eh, eh, nonye abasacha mbasometigwe ebinto ebinge bakabera nka mapema eh, abanto bagoika nka mapema ase eng'encho kero kende chinsa chiabegete na eserekari ase eng'encho yokorwana oborwaire boria. Kero kende magoso nare twaka twa gose eserekari yakorete ya Kenya eh, eri korwana oborwaire bwa Covid-19 eh, kero kende ase koyairorera ase oborwaire obo bwa Ebola eh, naende borachi koyecost. Omanyete eproblem tobwate I think in this country, omanyete Ebola was declared in Uganda on 20th August. Aigo. Yes. Up to now, if I can fault the Ministry of Health, they have took time to to empower healthcare workers. Yeah, and you see, ntoigwete Ebola nero. Yes. Boganda amata, tari are. It is omonto nabo agoika kam- no, Busia asoke, bagotara kwanza na amagoro. Antobwate iga Nigo abanto ngoeta bare baumerana. So the interaction with, between the Eastern, East, East, East African community is very easy. So but reason being eh, ya national Yes. because part of training ne ministry ngwena goko to empower healthcare workers and create that confidence Yes. capacity build such that in case we get one now the way we respond to one case Alright. in this country will matter a lot yeah Ah, kero kende eh, toroche kero eh, covid-19 actually we giving covid-19 buna omogwekano Yeah. eh, kegera nabwo oborwaire bo- boroo naende bo- bwarure oo bwango Ah, aiga ense ya Kenya eserekari njatema sana ase ekonyara korwa riboro- go- korwania oborwaire bwa covid-19 True, true. Eh, naende nonya mboraera pi eh, vaccination negenderete gokorekana ine eh, evaccine niga ekorosigwa after how long Gose eya Ebola nero, ekiagera Ebola tai bono bwateka, eh, mbwategete nkwateba ense ya Liberia, eh, ne tore Sierra Leone. DRC, eh, Sudan. eh, Sudan, mm, bono ogo bore boganda iga iga. Eh, ekero kende CDC eh, mbarakora botuki bonde na WHO korosia No, e vaccine nero. When we were in Liberia, vaccine ngokora ngokora igo yarenge testing. Yeah, vaccine. is- Ebola. Yeah, Ebola yarenge ororo when we were in West Africa. Yeah. Eh, igo bono kero kende eh, ense ya Buganda ng'aki bataranyora ba vaccine I think it is there. They are doing tintaiti gokwanera mono because I'm not sure, but vaccine, vaccine nero. Okay. Yeah. Eh, chivaccine echi ng'aki chigotoka eh, mbwa yani mbwororo ki chigotokera I think ng'aki era aera ororo ang'ana eh, konyora evaccine ya Ebola tari rahisi na ukwaroche muna vaccination ya covid yarenge it was not easy to procure those bintu biri gocha Kenya so for Ebola I'm not sure ever I'm not, I've not interacted gose konyora any information about on how to get it but I think it's not easy Alright, obwancho omotegeri dakika emerongo ene na ibere chiatukire chinsa ibere chia bono mambia. Ng'a tore gokora iga chinkwana echi eh, tore nomo secretary eh, general ekeombe gia Kenya eh, Union of Clinical Officers orosagia rwa Kisii boigo ore omonyagitari ase enyagitari ya Kisii Teaching and Referral Hospital. Kero kende onye eh, enkwana eye yakobwatire nobwate ibori rinde iga eh, nabo esimi chiaito iga ase studio eh, Daktari iga iga ase ecounty ya Kisii eh, bono iga abawaziri kero kende mbarabekwa tomanye ng'a omowaziri bwe eh, tomanyete gose babeire approved ng'oyo bwe wizara gete noyo ne wizara gete noyo eh, bado igo mogenderete gokora na omowaziri bono toseme oyo bwa obochenu oria omokoro. Eh, ase bono iga eh, lakini gavana ncha propose amarieta Aha. Minister of Health bagateba akore Kuria Ogega who is an healthcare worker and we want to thank the governor for doing that Yes. considering healthcare worker to lead so I think it's a matter of that vetting egenere gokora but we want it to be so soon such that tochake emeroberi eye lakini ase bono iga nse are omanchete ararwe office yeah. Ah, ah, kero kende eh, inki egokonya ekero eh, for example omowaziri bw'obochenu agochorwa ase for example totebe buna nomonyagitari Eh, we believe eh, ekero ekero toko air our grievances because eh, health is a default thing no torensa tokogenda ofisi aria maate aria afya tokonyora afya house maate aria togambe na omowaziri oito tomotebi chisida chiaito ekero omanyete gavana tari monto ogochi goikera kera rituko intwe ntori komoikera intwe ekero twa maybe amagani aito totagete akorerwe bwango togoetera ewaziri yaito yes aminyoke agambe na egavana atotebi ng'a amotebi ebi abana aba iga na iga batagete so that things can move smoothly but I, I, I really congratulate there. because he's one of us, ne enasi are, nere onye obete nominated to the department of health. We hope that egavana neche ebe considerate naende nere adistribute to other cadres abarabwo banyore kende. Yes. Egoera eserekari, eserekari ende intwe twamokonyete korigia. I remember I was one of his ardent supporter. Ntwamokonyete nere osoire ekerogo. Yes. Nere tiga airanie okoboko buna airanire ase nurses na clinical officers nabo mbarete egetari ase eserekari. Okay. Asante sana kero kende gosoka korwa ase amang'ana Ebola keiga eh, aye nomo secretary general ase ekeombe gia Kenya Union of Clinical Officers Yes. orosagia rwa Kisii ntwarore omona ase oyomo okweng'enta ase South Mugirango timanyeti ng'a ngetambo kero kimwairire inwe buna eh, buna union eh, kero kende gotaka komanya ng'a ke- inki keirerete ogokwa kwaye. I can't comment much gekogera I have not engaged the secretary general of nurses but by look of things mental issues nchire chinyinge. Okay. That's why noe in Ebola management psychosocial support is very important. Ase abanto baito mbachandeka sana and we thank the governor for trying to solve the issues of salaries. Abanto baito mbatwara stress, abanto baito still mbare stressed even now I know nurses mbare bataragenda na egasi ase bono iga mbare bataragenda na egasi. So mental health is a problem and we urge the county to deal with the, to handle healthcare workers abanto bonsi Yes. baria babwate psychosocial problems ba empower the mental health department such that people can be given guidance and counseling Okay. properly. Ekero I think gocha kweng'enta igo omonto nabwate problem. Yeah. Alright, uh, mwanche omotegereri ndoche iga iga edega tobwate ikomi na enye chioka eh, tarasoka koruga iga ase studio na komanya ng'a ntokoe ribaga ria bene rigokwana naintwe iga iga ase studio eh, goetera 0796988630 Naboigo 0706181822 Korende tore gocha ase egeka eke kere bosio inde tokore ribaga riabene naye obori ribori erimo iga nabo torabwate simu emo ibere iga ah, erinde tomanye gokora korwa iga ase estudio abandoche chikominyoka sana eh, I wish nabo nare kobwata chisimu ibere iga eh, erinde togosoka iga iga daktari asokeranie acha nione hapa kama kuna moja hapa nkayo mogusi hallo yes mbuya mono sana Mbiande mbiande. Asante. Asante sana Councillor Elijah Mtua. Nkaye Mugusi, hello. Halo. Eh. Okay. Asante sana Vini. Eh, tumesengwa mwiguri bori riria ye daktari. Eh, otarere Vini nara gotanga mu michori mi Bwana Yesu asifiwe sana. Eh, daktari Victor inche nkoro kwa Sebastian Nsongoro semo chike barabara iriani. Eh, Ebola no bomo bwa amarwaire atari kogwene atari kogweneka ase Biblia. Eh, onye abanyagitari bagokwa nobody safe. Eh, number 2 Ebola eh, tebwati riogo tosabe Nyasaye mono mboso wa Kenya. Amina. Eh, ndivyo anavyosema yeye. Okay. Eh, acha nichukue moja hapa. Nkaimu kusi halo. Yes. Aha. Eh. Okay. Asante sana. Tebwate yo mweli gai. Nkaimu kusi halo. Bia mono. Oh yes. Mm. Mm. Aha. Okay. Asante sana. Eh, ase eng'encho y'ebiroro daktari, eh, tiga tochakere erio ng'aki obosemi borarugwe eh, oyo okorokwa Stockman the BBI. Obosemi bwa Mang'ana mental health. mang'ana mental health eh? I think tobwate people who are trained in mental health ase ecounty yaito tobwate mental focal person Yes. eh, ntobwate chiclinical officer chiri trained tobwate psychiatrist so i think it's just to empower people bakwane omanyete a problem shared is half solved monto otakwaneti monto akomanya we have we know obogima nobokong'u bore Em, obo- obosi bwachire igoro gesara rogoro people have no money by the end of the day but sharing is, is like eh, go share, go, go share problem is half solved by the end of the day so we encourage our people to speak out Okay. go, go confine yourself okonyora gwatekire Eh, nabo gwatekana Eh, ekeene. yeah. Eh, Elijah Mutua abori ng'a in case rende omonto asiri obogima Yeah. eh, nde gwateirwe ng'a bono ase omochando ore omonene nekero omonto akure maybe kobwatekana na oborwaire bwa Ebola. Ebola iga rigeto twarogire abanto bare bare gokora, ebare eba emebere eria era eyare gosambwa. Yes. So by the end of the day, abanto aba public health officers and abanto baria bakohandle the dead people, morticians will be empowered. Ntobwate chibag chiria chiko chi chi buna chiria chia covid chiare go chi chi chikoigorwa chiabekwa chiabekwa emebere. Yes. Yes. Okay. So they will be trained properly na mbari ko tori kobarora it's true tobwenerete kobarora egekogera tabwenereti gocha contact na kende gionsi egekogera omonto oria onye okure naye mbora is highly infectious. Okay. Ekero kende gwateba ng'a amang'ana eh, a contact gose gokuna noo omochando ore. Omonto ochire naende gwateba ng'a Ebola one of the signs gose ebiorokererio biria bia Ebola eh, omonto nabo okonyora akorwa amanyinga Yeah, ago breed from ago breed eh, body bono fluids. eh, ek- aye buna omonyagitari kogenda tonyara komoshughulikera kero kende amanyinga aria ng'a nabwate akamisu kaye. Ine akamisu karia nkarete omochando oyio orerire ekero kende omonyagitari konyora oborwaire bwa Ebola. Omanyete egento taragoteberia naki once you you have suspected somebody Alright. you must be protected you must protect yourself Okay. that's why twateba bakoba separated naro obori bwari ng'a egento keria tware gokora quarantine of the people twabaire ase esukuru it eh, they are supposed to be separated onye okobwate history of travel gose kwa omonto ochire mwao orure boganda bono buna saii history of travel from Uganda oyio are ais highly suspicious naende nabwate signs and symptoms buna riberera, gosesigwa, go gosinywa koeyana, then ochire extreme bono ochakire go bleed from the from chinchera chionsi chia omobere echi chigogete so Oyio bono are highly suspicious, bono aye okoba okoba treated as a suspect. Okay. Mpaka esample yairirwe to Kemri gose CDC, then you can be either confirmed or obe probable case. Eh, ng'o- eh, nkete ng'a noyonde naro goteba gotaka koboria ribori ng'a kero kende ntwaroche amang'ana a covid-19 Yeah. eh, abakabanyanyimbo ngotema barenge ase ensemo eria yokoimplement amachiko arire kobekwa ne wizara ya obochenu eh, lakini tware korora abanyanyimbo kero kende nabo bare kobwata abanto babeka chigari kabisa ime baichorerani kabisa Gose mwabwatwa mwaira quarantine ase gete mobekire moichire mpaka onde otabwate borwaire obwo kero kende obonyoreranio. Eh, timanyeti ng'a kero kende nki ora comment igoro y'eng'ana buna eyio. Omanyete eye eye ya Ebola eye eye ya Ebola is so different. Eh, it's not like covid ng'a you must wear mask. Yaya. Eye I think the best thing is to strengthen the sur- our surveillance teams. Eh, as long as somebody has an history of travel Naende nabwate signs and symptoms chiokoorokia ng'a Ebola ya- ye- onye- onyetwarire. That person should be treated with caution. That is why nagotebia rapid response team should be activated. Those are the people to respond. Ere tari mosigari gochia gokobwata. No. Ere onye omonto obeire suspicious, esimi egwango. Bono egotua proper communication and proper referral system. Okay. Yeah. Asante sana daktari tokorera bwase rituko ria rero ndoche gaideka chiaitekire sana chiaerire Eh, ntonyore amang'ana amayia ase enchera y'ogoikerania chinsa isato ase egeka kere ekieng'e korwa bono. Eh, timanyete daktari nki kwacha gokorera ekero togokora chinkwana echi rituko ria rero. Eh, inche nare goteba buya eh, asante sana ase okondeta and eh, you have been supportive to us as a union of clinical officers. We hope that uh, Kisii County will, will be one of the counties that uh, will uh, strengthen the healthcare system to maintain our standards. O- Obuya mbori ng'a. Covid yatobundisa chireso. By the end of the day, systems are there in KTRH, tari ati nchiyo. So by the end of the day, it's just strengthening what we have na we improve the morale of healthcare workers. Right. Batware chinguru, bakenyare gokora egasi. Ntotwara one suspect case, tochake gotama. Yeah, and also from the union side togoteba naki tobe involved to train abanto baito buya naende tosabera ma tosaberane amaya egento eke ngeika Kenya. Okay. Egera kegoika is more worse. Asanteni sana. Mbuya mono sana daktari, twa naakire mbuya mono kende gekumia ase inche okonyora ebiro biao. Eh, komosemi omotegereri ime yenka y'omogusii Kisii FM. Nare ekero kende ekero tora eh, koganie ninkagerete ng'a ntokonyora ase enchera eng'ororo kegima. Asante. Ende tonyare koba tokona kogenderera gotieria abanto baito na koborokia ng'a nki kegendererete ime y'ense eh, as far as buna obochenu bore concerned. Mbuya mono sana. Gocha gotegerera oyio arenge omonyagitari Victor Bwanchete, eh, boigo ore omosecretary general ase ekeombe keria gia Kenya Union of Clinic Officers orosagia eh, rwa Kisii. Goika chingaki chinde nabo togokorera abwo ase rituko ria rero eh, ngokogenderia ogotegereria obuya ekero togenderete nomoro oria omominchori miminka y'omogusii Kisii FM. Dekanisa nokoraga isato chia bono mambia, isato igoro namang'ana amayia ase enchera eh, y'oboikeranu, lakini totaragenda abwo, cha toingie madukani.